proszę. Jestem sobie w przedszkole, nie zwymaszę i nie płacę. Na bębenku masakra, lam tam tam, lam tam tam. Mamy tu zabawę wiele, razem bawić się wesele. Kolegów dobrych mam, lam tam tam, lam tam tam. Mamy krótki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam, lam tam tam, lam tam tam. Mamy O co się mazgaje, jak było? to są i mazgaje, ten się do nas nie nadaje. Niechaj w domu siedzi sam, lam tam tam, lam tam tam. Brawo, pięknie. Coś jeszcze? Jakiś jeszcze wierszyk jest? Nie wiem, już nie ma. Dziękuję bardzo za przedstawienie. Pa!